Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Dimans le 10 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante i raport 23 nouvo ka viris korona. 110 dimoun i ganny vaksen kont COVID-19 kot Lopital Sesel, lo premye zour kanpanny vaksinasyon kont sa viris ki'n lanse ofisyelman ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki Sesel pou vin premye dan lemonn an term nou progranm vaksinasyon ki pou konmanse, i ekspekte kouver en tyer popilasyon an sa ki konsern poursantaz. In fer rapel dimoun ki lekonomi pei pa dan bon akoz sa pandemi COVID-19 e in averti ki saler bann travayer dan sekter piblik pa garanti pandan sa premye 4 mwan lannen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki United Seychelles pa pe boykot kanpanny vaksinasyon, me i krwar ki lezot mezir restriksyon i merit ganny pran pour adres sitiasyon COVID dan pei. Nou al lo bann detay aprezan. Minister Lasante in dir ki in annan 23 nouvo ka COVID-19. Parmi sa bann nouvo ka, i annan kat etranze e 19 Seselwa. 20 ladan i lo Mahé, enn lo Praslin e de etranze ti lo en resort lo en zil ki pa'n ganny spesifye. Tou bann ka aktiv i an izolasyon e contact tracing pe kontinyen. Minister Lasante in ankor enn fwa fer rapel dimoun pour gard zot enteraksyon avek dimoun ki zot pe viv avek, pardon, kot lakour, evit bann rasanbleman oubyen lafoul e sirtou kontinyen gard distans avek lezot. Bann dimoun ki krwar zot pe eksperyans bann sentonm sa viris i ganny demande pour raport kot bann sant spesyal e sa bann sant, enn i Glacis, lot i Baie Lazare e trwazyenm i Mont Fleuri. Kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 in ofisyelman konmanse ozordi e Prezidan Wavel Ramkalawan i premye dimoun pour pran sa vaksen. Dezyenm ti ansyen Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan, Sef Ziz, swivi par Konsey Minis, bann o zofisye gouvernman e manm Lasanble sorti dan parti Linyon Demokratik Seselwa. Ti anba lavarang batiman Trwa Rouz Lopital Sesel ki kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 ti lanse. Premye dimoun pour pran sa vaksen Sinopharm ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Mon santi mwan absoliman normal ziska prezan e mon plis ki sir ki i pou kontinyen koumsa. I egzakteman parey dan mon lavi, mon annan 59 an ozordi, mon'n pran en kantite vaksen e i egzakteman parey tou bann vaksen ki mon'n pran. E mon ankouraz tou Seselwa, silvouple, vin devan, vin pran zot vaksen. I ti swiv par ansyen Prezidan Danny Faure. Byen ki mon'n vini, e mon krwar mon ankouraz tou manm piblik osi pour fer parey. Mon santi mwan oke. Apre sa, ti trouv First Lady Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Sef Ziz Ronnie Govinden, swivi par Konsey Minis ki serten ti akonpannyen par zot madanm ou msye, bann o zofisye gouvernman e manm Lasanble Nasyonal sorti dan parti Linyon Demokratik Seselwa, e plizyer travayer lasante osi in ganny sa vaksen. Tou dimoun ti bezwen esper anviron 30 minit apre ki zot in pran sa vaksen pour regarde ki mannyer zot in reazir apre sa premye doz. Sef Ziz Ronnie Govinden i dir pa'n ezite pour pran sa vaksen. Mwan, mon lapel pour Seselwa se pran zot desizyon, pran zot vaksinasyon. Akoz sa viris i pa pou ale avek zis mask, avek lav lanmen, avek social distancing. I pou al avek en pikir. So, pran kouraz, pran zot desizyon, pran zot vaksen, e Sesel i a retourn an botan. Letan i ti pe esper son tour pour pran son vaksen, Larsevek Anglikan James Wong in dir ki sa kanpanny vaksinasyon i en letap enportan dan lalit kont COVID-19. Mon rann gras Bondye ki li'n donn lentelizans bann imen pour ki nou kapab, konman en sitiasyon difisil arive, ki li donn nou lentelizans pour ki nou kapab trouv bann mwayen pour konbat sa bann sitiasyon difisil. E sa bann vaksen ki nou pou partaze dan Sesel, li en fason pour nou vwar lentelizans ki Bondye met dan limanite pour ed nou konbat sa bann fleo. Manm Lasanble ti parmi bann ki'n osi pran vaksen. Manm Lasanble LDS pour St Louis, Satya Naidu, i krwar ki sa vaksen pou ed Sesel redres son lekonomi. Annan pour dir pour bann ki pe enterpret sa konman en akt ki bann dirizan politik zot pe servi zot pozisyon politik pour zot ganny vaksen an premye e lezot dimoun an dernyen. Well, i pa neseserman leka. Nou, nou'n war dan bann diskisyon ki'n annan, dizon, lo rezo sosyal, ki annan en group ki pe dir vaksinasyon i pa en bon keksoz. Alors nou, ki pe reprezant nou bann zabitan, nou pe fer le neseser pour ankouraz nou bann dimoun pran sa vaksen. Sef Egzekitif Lotorite License Sesel, Msye André Pool, ti osi parmi bann ki'n pran son vaksen pandan sa premye zour vaksinasyon. In dir kwa ki sa vaksen Sinopharm i bon e dimoun i devret vin pran. Mwan, mon santi ki mon'n rod detrwa lenformasyon, mon'n menm konsilte avek mon dokter, akoz deplis mon annan serten kondisyon medikal, mon dyabetik. E in dir mwan ki i safe pour mwan pran. Alor, mon'n ekout li. So, mon a vin pran e mon a gete ki fer. Bann dimoun ki ti prezan pour pran vaksen ki annan 60 an e plis, pa'n kapab pran vaksen ozordi. Tanka bann ki'n pran premye doz ozordi, se le 7 Fevriye ki zot pou pran zot dezyenm doz. Sa vaksen Sinopharm i en donasyon Lemirat Arab Ini e i ti ariv dan pei mwan pase. Progranm vaksinasyon kont COVID ki'n lanse ozordi pour en parkour ase long ki nesesit sipor en gran mazorite dimoun pour pran pour ki pei i reisi ariv lo sa target pour kas lasenn transmisyon sa viris isi. Sa i deklarasyon Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki ti fer zis apre ki sa progranm vaksinasyon ti'n lanse, kote in dekrir sa moman konman en nouvo letap e in lans lapel pour dimoun kontinyen swiv bann mezir lizyenn de baz konman fason pour kontinyen protez zot osi, zot osi byen ki lezot. Ozordi i en nouvo letap, an Angle dir sa en milestone, kot Sesel pe anbark lo sa progranm vaksinasyon kont COVID-19. I en letap ki'n konmanse, me selman nou konnen pour dir sa parkour i pou ase long. Kan mon dir long, i pa pour en semenn, de trwa semenn, i pour plizyer mwan. Sa vaksen i en zouti ki'n ganny prouve dan deseni ki'n pase konman en zouti tre efektif pour anpes bann maladi transmisib. E nou vwar sa isi Sesel tre klerman, nou vaccination rate i preske 100 poursan pour bann maladi ki kapab ganny transmet, plis ki en douzenn maladi, e sa in marse. E nou krwar pour dir avek sa nouvo vaksen pour COVID-19, e si nou ganny sifizaman dimoun ki vin devan pour resevwar vaksen, nou pou kapab achieve sa target pour anpes lasenn transmisyon, pour kas lasenn transmisyon. Kekfwa i annan dimoun ki pe plifere esper, parey ozordi zot in donn sa vaksen Sinopharm, zot pe esper kekfwa sa lot sorti Oxford oubyen petet Pfizer. Ki ou annan pour dir pour zot an term diferans ant diferan vaksen e si dimoun fodre pa zot fer sa swa? Bon, sa bann vaksen, menm si zot diferan an term teknolozi, an term sa ki nou apel son percentage effectiveness, son lobzektif i menm zafer. Sa ki ou achieve avek sa trwa bann vaksen i parey. Sa Sinopharm, UAE, zot resevwar en percentage effectiveness of 86 percent. La i ti apepre 80, AstraZeneca, 95 poursan, Pfizer 96 e Moderna parey. Me selman letan ou get son efektivite pour anpes maladi sever ou kritik, i preske 100 poursan pour tou sa bann vaksen. E sa ki enportan. Lenportans sa bann vaksen se pour enn, anpes maladi, dezyenmman, pour anpes dimoun perdi lavi avek sa maladi. E mon krwar lobzektif, sa ki Sinopharm pou achieve avek sa bann lezot vaksen i parey. I enportan osi pour dir ki once ou pran en vaksen, ou bezwen kontinyen servi bann mezir proteksyon. Parey Prezidan in anonse bomaten, i enportan ki nou kontinyen fer sa bann mezir prevansyon. Akoz i annan en kous popilasyon ki pa pou kapab pran sa vaksen, pour rezon medikal oubyen en lot, oubyen i pa dan group laz ki kapab pran vaksen, e li i ankor vilnerab. E se nou ki'n pran sa vaksen pour fer sir ki, akoz sa, i pa ankor prouve si, menm si ou pran vaksen, ou pa kapab en carrier sa viris dan ou sistenm respiratwar, ou kapab transmet lot dimoun. Se pour sa rezon ki apre ki ou pran ou vaksen, menm apre ou dezyenm doz, ou still bezwen pran bann prekosyon. Ziska en letan ki nou ganny sifizaman dimoun dan popilasyon ki pou'n pran, ki nou pou annan sa herd immunity ki pou sifizan. Nou'n aprann ki i annan bann lezot donors ki pe sponsor vaksen. Prezidan in anonse ki annan ki pou sorti Oxford, ki pou arive byento, vaksen sorti Langleter, ki tre vit, letan ou konsidere ki vaksen Langleter se anver fen Desanm ki'n ganny aprouve. Ki kalite quality control ki zot pe fer pour asire ki nou pe ganny bann vaksen ki otantik, ki pa bann fake vaccine Sesel? Wi, letan i annan en progranm iminizasyon Sesel, Expanded Programme of Immunization, in egziste pour plizyer dizenn lannen. E letan nou fer procurement of vaccine, i annan serten kriter sa bann vaksen i bezwen meet avan ki nou aste oubyen avan ki nou servi. Premyerman, i bezwen fer sir ki son supplier i en landrwa ki repite. Dezyenmman, bann lenformasyon ki vini avek i bezwen sifizan. I bezwen ganny pre-qualified par en lorganizasyon oubyen lotorite dan en pei oubyen dan en lorganizasyon ki akredit sa bann prodwi. So, sa bann checks and balance i an plas avan ki sa prodwi i ganny aksepte isi. Par egzanp, pour sa vaksen ki nou pe donnen la, sa Sinopharm, nou ti'n resevwar vaksen, me bann lenformasyon ki nou ti'n gannyen pa ti sifi, e sa nou'n resevwar apre, ki sa komite in kapab appraise sa bann lenformasyon e enform zot lekor, e la zot in kapab determinen pour dir sa vaksen i safe pour nou kapab konmans roll out isi Sesel. So, sa bann pei dir byen lontan sa vaksen in antre, dan plizyer semenn, akoz pa ti konmans deswit? Me nou pa ti ankor satisfe ki nou annan tou sa lenformasyon neseser pour nou bann staff servi pour fer sir ki letan ou pe administre sa vaksen, ou pe fer li safely. Ou pe administre avek group dimoun ki neseser, e ou annan sa lenformasyon korek pour donn zot, pour enform zot avek. E mannyer ki letan zot pran desizyon pour zot pran vaksen, i en desizyon ki enformen e ki korek. Sa kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 ti konmans avek en seremoni ofisyel kot plizyer dirizan ti koz lo sitiasyon sa lepidemi dan pei e osi lo lenportans sa vaksen. 110 dimoun in ganny vaksinen ozordi. Ler i ti pe lans sa kanpanny, Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, in remersye bann pei zanmi e osi bann endividi e biznes isi Sesel e aletranze ki pe montre zot solidarite pour fer pei bann lasistans, enkli finansyel, dan lalit kont COVID-19. Dan son diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan in dabor remersye bann travayer lasante pour bon travay ki zot pe fer partou atraver pei, ki ti pe ede detekte bokou ka. I dir ki Praslin in enkyetan okour sa de dernyen zour, kot i azoute ki travayer lasante pe fer tou pour met sitiasyon anba kontrol. In osi koz lo La Digue ki'n anrezistre son premye ka. Letan nou pe war tou sa bann ka, annou pa bezwen efreye. Se senpleman akoz sa bon travay ki pe ganny fer, e sa pe ed nou pour detekte sa bann ka boner, letan bann dimoun pa ankor vreman ganny bann sentonm vreman grav, e sa alor i fer ki dimoun i kapab reganny son lasante. E mon tre ankouraze pour war ki pandan sa semenn, i annan dimoun ki ti teste pozitiv, ki'n nobou al dan lakour, e dousman, dousman, nou ava kapab ranport sa konba. Mon anvi osi bomaten felisit lepep Seselwa. Mon war ki pou dir i annan en pli gran serye parmi nou pep, kot dimoun pe met zot mask, dimoun pe reste dan lakour san ki nou bezwen met en lockdown total. Prezidan in osi anons lezot donasyon vaksen ki gouvernman Lemirat Arab Ini e Lenn in promet pour donn Sesel byento. In osi felisit plizyer sitwayen Seselwa isi aletranze, osi byen ki bann biznes ki pe montre zot solidarite anver sa koz vaksen COVID-19. Nou pou premye pei dan lemonn an term nou progranm vaksinasyon. Parski i pou'n fer ki nou pou'n kouver omwen en tyer sa popilasyon ki nou anvi, en tyer nou popilasyon ki nou anvi donn sa vaksen. E la mon anvi osi anonse ki pou dir gouvernman Lenn in pare pou donn nou konman en don 50 000 doz Oxford AstraZeneca vaccine ki pou arive dan pei avan, well, ver lafen Zanvye e komansman Fevriye. Mon trouv en lot mesaz sorti kot en dimoun ki dir, be ki mannyer mon kapab ede? E letan mon dir avek li, be pour sa lot vaksen, pour Moderna avek pour Oxford, lefe ki zot pa vin avek zot sereng, nou pou bezwen bann sereng, e nou pou bezwen anviron 100 000 sereng. I dir avek mwan, pa bezwen trakase, Lendi i pe al met sa komann, e avan semenn fini, nou ava ganny nou sa 100 000 sereng ki nou pou bezwen. Nou'n war bann parti politik ki pe fer bann don. Tousala se bann zes ki vreman montre sa solidarite ki egziste ozordi parmi nou pep. Ansyen Prezidan Danny Faure in dir ki in partisip dan sa kanpanny an siny solidarite pour travay ki pe fer e zefor ki pe ganny mete par Lotorite Lasante pour kontinyen avek sa batay kont COVID-19. Mon ti a kontan dir ki Sesel i ankor anba en limerzans lasante piblik. E ler mon dir limerzans lasante piblik, i neseser ki tou sitwayen i konsyan ki nou devret annan en disiplin personnel, en responsabilite personnel, si vreman nou anvi ranport sa batay. E mon krwar ki nou kapab fer li ansanm konman en nasyon. Ozordi nou bezwen kas tou bann baryer politik. E nou bezwen mazin byennet Seselwa, e nou bezwen mazin Sesel avan tou. Lo son kote, Minis pour Lasante Peggy Vidot ti dir ki Sesel i annan en long listwar sa ki konsern bann maladi kontazyez, parey lavaryol, polyo, TB e larouzol, ki dir ti ravaz nou popilasyon dan lepase. Tousala bann maladi ki dir in ganny eliminen gras a bann progranm vaksinasyon. Minis Vidot i azoute ki preski 99% zanfan isi i pran bann vaksen ki rekomande. Ziska ozordi, pour nou kapab vwayaze dan bokou pei, nou bezwen montre leprev ki nou'n ganny vaksen kont lafyev zonn. Sa i montre potansyel enorm e pwisans ekstraordiner ki bann vaksen i annan pour anpes maladi. Vaksen, nou konnen, i kas lasenn transmisyon, i anpes soufrans dan nou popilasyon. Sa vaksen COVID-19 in fer preske dan menm fason ki tou sa bann vaksen ki mon'n koze avan pour sa bann diferan maladi ti ganny fer. Dirizan Legliz Anglikan, Larsevek James Wong, ti osi beni en lesantiyon sa vaksen avan ki ti E se apartir demen ki bann travayer lasante pou konmans pran zot vaksen. I annan diferan landrwa lo Mahé e osi Praslin ek La Digue kot zot pou pran vaksen kont viris korona. Manager progranm vaksinasyon kot Minister Lasante, Madanm Florida Bijou, i dir ki tou lezot dimoun, an kontan bann ki travay dan servis esansyel, zot pou ganny enformen kan ki zot pou pran vaksen. Demen letan nou roll out i pour bann health staff dan Minister Lasante. E sa bann landrwa i pou dan Yellow Roof, Green Roof, apre dan ICCS, answit i al District Administration's Office. An se ki konsern Praslin ek La Digue, nou pou dan DA's Office, e Anse Royale osi nou pou dan DA's Office. Sante prive, nou pou organiz en zour spesifik pour zot. Sa i pou vin en zour Sanmdi, ouswa de Sanmdi, e nou pou kominike ek zot kan ki zot pou vini. Me par kont, si zot santi zot kapab vini sa bann zour ki nou'n servi pour Minister Lasante, it's okay, zot kapab vini. Apre nou pou konmans ek bann travayer dan essential services, parey gard, firemen, sa nou pou fer sa pour zot separe en lot zour. Apre ki nou'n konmans, ler nou'n fini ek pour bann dimoun dan Minister Lasante, Apre nou pou servi bann dimoun ki annan problenm lasante. E apre la ki nou pou al dan, avek bann piblik an zeneral. So, zot pou bezwen esper zot letan, nou pou fer zot konnen kan zot pou vini. Nou ti a profite pour demann bann piblik pour zot vin pran zot vaksen, akoz sa i en zouti ki pour nou kapab ede, pour nou kapab met kontrol sa lepidemi. E profite, akoz at the end of the day, se nou, sa popilasyon ki nou ete la ozordi, ki pou protez popilasyon dan lefitir. Akoz ler ou regard dan lepase, se nou bann popilasyon, nou bann granset ki'n protez nou. Alor nou, nou bezwen protez nou popilasyon dan lefitir. So profite pour nou kapab vin pran sa vaksen, pour nou kapab protez nou bann lezot popilasyon fitir. E Dokter Danny Louange in dir ki kapab annan dimoun ki apre ki zot in pran sa vaksen, zot ganny bann lefe segonder. In dir ki dan tou bann landrwa kot Minister Lasante pou donn sa vaksen, zot in fer tou preparasyon pour lasistans medikal an ka ki dimoun i devlop en alerzi sever. Dokter Louange i dir ki avan pran vaksen, dimoun pou ganny eksplike ki zot pe pran e zot pou bezwen donn zot konsantman. Nou pe konmans sa vaksen konman en form emergency, parey dan bann tou pei, e i pa parey lezot vaksen ki nou'n fer, ki nou donnen routinely dan marmay e menm dan adilt. I en vaksen spesyal akoz nou dan en crisis e nou dan emergency, e parey tou lezot pei, nou pe fer menm prosedir. Alor i enportan pour tou dimoun konpran ki i pe pran, e osi pour donn en informed consent osi. E zot pou sinyen sa konsantman. E nou osi fer sir ki zot demann nou okenn kestyon, ki nou pou fer sir nou clarify tou zot bann queries. Konmkwa ki letan zot pe pran vaksen, zot pe pran li fully informed ki zot pe fer. Nou osi aprann ki annan en seri side effects parey nou dir ki sa vaksen i kapab prodwir. Petet eksplik nou enn de bann pli mazer, petet ki bann prekosyon dimoun i pran ler zot ganny sa bann sentonm. Yeah. Bann adverse effect ki annan dan vaksen, sirtou sa vaksen, ki pli komen, i alerzi. Obviously sa en alerzi, en adverse effect zeneral. Apre i annan bann adverse effect spesifik, parey letan ou pran en piki, i annan douler, i annan bann discomfort locally. Apre bann lezot adverse effect ki annan ek sa vaksen, i lekor fer mal, menm ou kapab ganny en pti flou, ou konnen, bann keksoz ki zeneral, ki asosye avek sa vaksen li menm. E sa i rar, sirtou sa alerzi. Alerzi osi, i annan dimoun ki ganny en very severe alerzi ki ou bezwen annan en lasistans medikal prezan, e sa nou'n deza met pare. E partou ki bor nou pou donn vaksen, pou annan lasistans medikal pare si i annan dimoun ki ganny sa alerzi severe. E nou'n prepare pour sa. I rar, menm parey ou war dan literatir, i enn dan bann 100 000 an montan. E nou konnen ki sa vaksen zot pa pe donn bann dimoun par lao 60 an pour le moman, akoz sa? Wi, ki nou pe fer, nou pe donn vaksen pour sa group popilasyon ki nou konnen. E dapre sa bann gid, sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen lo vaksen. Pour le moman tou, pour nou, pour et safe, nou swiv strikteman sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen. Avek letan, letan nou annan plis lenformasyon, apre letan nou osi nou kolekte lenformasyon lo nou kote, nou pou konmans agrandi sa group popilasyon ki pou pran vaksen. E sa vaksen ki nou pe donnen, i Sinopharm ozordi, e nou pe swiv strikteman zot lenformasyon. Lenformasyon ki nou'n gannyen avek sa lakonpannyen. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa progranm vaksinasyon i enportan pour ede tir pei dan sa problenm ekonomik ki ladan. In refer rapel ki lekonomi pei pa dan bon an rezilta sa pandemi COVID e in averti ki saler bann travayer dan sekter piblik pa garanti pandan sa premye 4 mwan lannen. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa i en sitiasyon ki i ti anvi met popilasyon okouran depi moman ki lekonomi pei ti'n ariv dan rouz. Mon ti pou fer en lanons sa semenn ki'n pase. E ofet, sa ki ti pe pous mwan pour mwan anonse ki pou dir mon pou fer en lanons, se letan nou lekonomi ti lo zero. Zero. E mon anvi Seselwa i konpran sa. Zero i vedir zero. Ou tat dan ou pos, ou napa nanryen. Se sa, sa zour la, se ti sa kot lekonomi Sesel ti ete. Apre sa, son lannmen, nou ti ganny 32 milyon ti ranmase. Apre sa, son apredmen, Vandredi, nou ti depans plis, ti tonm lo minus 145 milyon. Ozordi, lekonomi Sesel, tou bann peyman ki nou pe fer dan gouvernman, nou pe fer li apartir sa lavans 500 milyon ki Labank Santral in met a nou dispozisyon. Alor, mwan toultan mon anvi ki Seselwa i konpran egzakteman ki pou dir sa bann letan. Se pour sa kot mon ti dir dan mon mesaz lannen, pa bezwen lager pour bonous, lager pour ganny lapey an Zanvye. A ler aktyel, letan nou pe regard prozeksyon, si pa ariv nanryen, lapey pour travayer dan gouvernman i pa asire pour sa premye 4 mwan. Napa touris ki pe vini, napa dolar ki pe rantre, e letan napa reveni. La pour lemoman, sel reveni ki nou pe gannyen se SRC, ki anmas en pe larzan avek bann dimoun ki pe pey taks isi, taks laba, me apre sa, sa deswit i evapore. Nou pe fer bann dernyen travay avan prezantasyon Bidze. Mesaz ki mon anvi dir avek lepep Seselwa, non selman ki i grav, me ki nou tou nou pou bezwen fer sakrifis. Tou departman dan gouvernman, e lafason ki nou pe regarde, partou kote pou bezwen annan sakrifis. Tou sa bann zafer lwe lakaz ki gouvernman i lwe lakaz. Lakantite larzan ki gouvernman i depanse dan lwe lakaz, nou pou bezwen koupe, demann bann dimoun kot nou lwe lakaz, kot nou lwe biro, ofer en koupir, en zoli poursantaz, zis pour nou kapab tenir lanmen kanmarad konman en pep, pour nou avans devan. Msye Prezidan, i annan bokou dimoun i dir menm ki bann travayer lasante deza overwhelmed, lakantite ka i pe kontinyen ogmante. I annan bokou dimoun ki pe demande akoz pei pa pe pran bann mezir pli strik, ki ler nou ti annan 7, 8, 9, 10, 11 ka, ti annan curfew, pei ti dan semi-lockdown, akoz la nou pa pe. Mon konpran sa sitiasyon. E parey ou pe war, ozordi i annan bokou plis lenformasyon lo COVID. Be letan ti fek konmanse, byensir bann formalite ti al lo ekstrenm. Me la, Marceline, en keksoz ki tou dimoun i bezwen konpran. Minister Lasante pe fer contact tracing. Nou'n osi etabli bann sant pour lafyev. Dimoun pe reste kot zot. Lockdown, ou met en lockdown letan dimoun pa pe reste kot zot. Kot dimoun pe rasanble dan gran group, kot ou kapab annan transmisyon bokou pli rapid. Me si ou deza dan ou lakaz, dimoun pa'n fer bann gran parti, parey nou abitye war. Dimoun pe obeir, zot pe met zot mask, zot pe reste kot zot, laboutik, tou dimoun ki rantre, dimoun pe met mask e alor zot pe swiv tousala. Lo lot kote, Minister Lasante pe fer sa contact tracing. E se sa kot nou'n kapab idantifye tou sa bann dimoun. E ki nou pe fer, nou'n dekouver dimoun avan menm ki zot annan bann sentonm. E dimoun pe konmans ganny large dan bann sant. Savedir, sa nyaz, ou konnen, pe konmans disipe, parey nou dir an Franse. E nou pe kontinyen met trwa zefor, me selman demen, Platinum pou zwenn 7h30 bomaten. E Apre sa, nou ava kapab pran bann desizyon e nou ava enform zot lo bann desizyon ki nou pran. Me, ankor enn fwa la, zis pour mon montre ki mannyer nou pe pran bann desizyon. Lo Praslin, nou'n dekouver ki pou dir Lemuria avek Raffles ti pe annan plis ka. E alor, nou'n pran bann aksyon neseser. E la, mon bezwen osi remersye en lot lotel lo Praslin ki'n ofer, i annan 30 lasanm, in ofer pour ede, pour nou kapab servi son 30 lasanm san pey li nanryen. War, bann zes solidarite ki enportan. Nou pa bezwen lockdown la pour le moman. Eski lo Mahé, lefet ki lakantite ka pe ogmante, eski i annan sa nesesite lotorite pe vwar ki pou bezwen pran bann lezot lotel, bann lezot landrwa pour karantenn? Nou'n deza annan en koze avek Beau Vallon Bay. An ka ki keksoz i depas nou, nou pou kapab servi Beau Vallon Bay. Pour bann travayer lasante, Savoy in tonm dakor pour ofer zot bann lasanm pour zot kapab repoze. Akoz serten travayer i dir, mon pa anvi al dan lakour, an ka mon kapab transmet sa maladi. So, ankor enn fwa, dimoun pe vin devan. State House in enform nou ki pou napa sa rankont Komite Platinum lo COVID demen bomaten, parey Prezidan Ramkalawan ti'n anonse. In dir ki sa rankont in anvoy pour en lot zour, vi ki bann o zofisye lasante pou okipe demen dan progranm vaksinasyon ki komanse pour bann travayer lasante. Prezidan Ramkalawan in osi anonse ki i annan en kont ki'n ouver Labank Santral, kot dimoun ki anvi ede dan sa lalit kont COVID-19 i kapab al fer zot kontribisyon. Nimero sa kont i 14166. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki US pa pe boykot kanpanny vaksinasyon par zot labsans kot sa seremoni bomaten, me i krwar ki lezot mezir restriksyon i merit ganny pran pour adres sitiasyon COVID-19 dan pei. Nou pa pe dekouraz personn pour pa pran vaksen, sa i pozisyon ki nou'n pran. Personnelman, mon ti a kontan konn plis lo sa vaksen. Lefe ki in ariv Sesel le 22 Desanm, le 30 Desanm ki gouvernman Sinwa in aprouv li, WHO pa ti ankor donn sa approval. Nou pe ganny dir sa vaksen i efektiv, so i ava bon pour vwar ki mannyer keksoz i ale. E parey tou dimoun, kot i annan bann sant lasante kot i donn vaksen, si sak dimoun i pran zot swa, si mwan mon fer mon swa pran vaksen, mon ava al pran li dan en sant lasante parey tou dimoun. Mon ti a kontan konnen petet dan bann ka ki pe ganny sorti, eski dan bann ka bann etranze ki pe come out, i annan ladan ki ti'n deza pran vaksen? Sa ava enteresan pour nou konnen. Eski zot ti'n ganny envite pour sa levennman ki ti annan bomaten? Mon pa kapab dir ou non, akoz lafason ki nou'n ganny envite, se ki nou'n ganny en mesaz sorti kot Speaker Lasanble Nasyonal. Personnelman, mwan, mon'n ganny enformen ki mon ti pe ganny envite bomaten 9h21. Personnelman, ki mon'n ganny formelman envite. Zot in koz bokou bann press release ki'n ganny fer sorti, ki zot siporte en tel linisyativ, me ozordi nou pa'n war zot. Vaksen i bezwen ganny pran avek lezot mezir ki neseser ganny pran pour nou kapab vreman kontrol sitiasyon COVID dan pei. Mon'n osi note bomaten ki dan sa seremoni pour pran vaksen, in annan en groupman dimoun. E tou bann leaders pei ti dan en sel landrwa. Mon santi petet sa i osi en risk. Eski zot ankor, US i ankor fermeman krwar dan en lockdown an se moman? Mon fermeman krwar dan restriksyon. E si en lockdown i anmenn restriksyon, then i pou ed nou. Konman en zournalis, letan ou'n vin fer sa interview avek mwan, ou'n war dimoun pe groupe. E ou'n war kot dimoun pe zwenn kanmarad dan kwen laboutik. So, par egzanp, bann mezir parey ler ferm laboutik, pa ti ava meyer konsidere? Nou ti'n dir La Digue napa, pa kapab ankor ganny ka, la La Digue in ganny en ka. Eski petet pa ti ava en bon mezir, vi ki La Digue, sitiasyon ki ladan, nou pa met en kordon saniter pour anpes lezot ka antre La Digue? Savedir napa okenn nanryen pour fer avek politik kot US i le rann lavi gouvernman dizour difisil? Sertennman pa. Napa nanryen pour fer avek fer lavi gouvernman difisil. Akoz, mon a fer ou konpran. Mwan, mon annan fanmir pros ki travay konman health professionals. Ou annan fanmir pros ki travay. Nou tou Seselwa, nou sitan pti, nou konekte. Lekel ki pou anvi zwe avek sa size? Nou mentenir ki nou bezwen travay an solidarite avek kanmarad e ki nou bezwen rod en solisyon pour sa problenm, akoz sa problenm pa swazir ki krwayans politik ou annan. Pour mwan, pour le moman, mon ava esper ganny lenformasyon. Mon pa konnen si demen mon ale, mon pa ganny lenformasyon e sa meeting Platinum pa ganny fer, eski ankor mon pou ganny vwar pour dir mon pe boycott? Ou konpran? Mon pe ganny mete dan en pozisyon difisil. Sa vaksen kont COVID in fini ariv Praslin, i ti ariv laba apremidi lo bato Cat Cocos e dan bon leta. An tou, i annan sis travayer lasante sorti Mahé ki'n al Praslin pour sa legzersis vaksinasyon. Parmi, i annan en dokter ki pou la pour obzerv bann pasyan an ka i annan okenn ka emergency. Sa bann travayer i Praslin depi yer e se zot ki pou diriz sa loperasyon lo Praslin e La Digue. Tou preparasyon neseser pour konmans donn vaksen in fini ganny fer. Sa bann ners ek dokter lo sa de zil, se zot ki pou premye pour ganny vaksen. Sa pou konmans donnen demen apremidi kot sant kominoter Baie Sainte Anne Praslin e sa pou fer pandan 3 zour. Apre, zot pou bouz La Digue. Nou ekspekte anmenn zot deroulman sa progranm vaksinasyon lo Praslin dan bilten demen. E vwala, nou'n ariv alafen bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Kontinyen swiv bann konsiny Minister Lasante e pran swen avek zot lekor. Bonswar.